Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, salam sejahtera buat kita semua. Pada pertemuan kali ini kita akan memberikan tutorial tentang membersihkan CVT sepeda motor Yamaha Matic merek Mio 125. Gejalanya adalah pada saat kita mengegas itu tarikannya agak sedikit lemah, sehingga memang perlu waktu beberapa detik untuk mendapatkan akselerasi daripada sepeda motor tersebut, dan terdapat bunyi desingan ya, agak berdesing itu di bagian CVT, sehingga kalau mau lebih jelasnya nanti kita akan buka satu persatu, kalian pantengin saja atau tetap lihat di video ini. Kita akan berikan tutorial cara membuka dan membersihkan CVT agar tidak akselerasinya tetap mantap gitu ya. Baik, yang pertama kita buka dulu semua baut yang ada di bagian kiri daripada sepeda motor Matic, itu baut CVT. Kita buka semua, termasuk baut saringan anginnya juga harus kita buka. Minyak udah dimasukkan. Pelancong. Oke, sudah kita baut, sudah dikendorkan, maka tutupnya kita tarik. Dan ini ya kendala yang pertama, ini CVT-nya kelihatannya basah. Seharusnya itu tidak ada basah-basah oli seperti ini, sehingga menyebabkan pibel itu berputar selip terhadap puli primer dan puli sekunder. Ini yang menyebabkan akselerasinya tidak bisa didapat dengan maksimal karena terdapat cairan oli ya. Ini oli semua nih, yang hitam-hitam ini oli. Seharusnya dia bersih, putih bersih. Jadi ini mungkin ada kebocoran sel kali ya. Sel apa? Nanti akan kita lihat lebih jauh ya. Nanti bocornya di sel sebelah mana. Mungkin kemungkinan besar sel oli primernya itu ada yang bocor sehingga oli masuk ke ruangan CVT. Nah, ini kita lihat ya. CVT-nya basah ya. CVT-nya basah dengan oli, dan tuh ada yang merembes, ada yang netes malah oli. Nah, ini kita fokus di bagian CVT untuk memperbaiki akselerasinya. Oke ya, tetap di channel ini untuk mendapatkan informasi tambahan seputar CVT di sepeda motor Yamaha.
selanjutnya kita buka di bagian as puli primer. Bautnya kan main. Jangan ini mau belanja. Ke mobil. Basah ongkosnya. Hah? Ke mobil basah ongkosnya. Nah ini ya, ini udah kita buka. Nah itu udah kita buka. Jadi kalau olinya udah kita keluarkan dulu, dia akan rusak. Yang rusak adalah yang ini ya, seal ininya udah aus sehingga oli mesin itu keluar lewat sini masuk ke bagian CVT yang ada di sini. Jadi kita akan ganti seal ini ya, seal oli di as puli primer. Baik, kita buka ya. Congkel mah deh. Nah, mudah sekali ya cara membukanya, cukup dicongkel, dan ini adalah komponen yang akan kita ganti. Oke ya, tetap pantau terus channel Enapis 03. Oke, dari identifikasi roller juga sudah aus ya. Nih, roller juga sudah aus, juga harus diganti satu set lah kayaknya nih kita ganti. Nah kalau udah seperti ini sudah tidak layak pakai lagi untuk rollernya. Ini udah termakan nih, yang bagian atas ini udah termakan, tidak bulat sempurna bentuknya. Oke, ini alatnya nih bisa kita dapatkan di bengkel terdekat dengan kisaran harga sekitar habis dua komponen ini adalah 30.000. Kita akan lanjut pasang ya.